Matshudu nga matsheloni a ḓuvha heḽino vhaṱaleli vhoṱhe vha Kingdom Life Ministries ṱanganedziwa fhano nga Dr TS Muligwe kha tshumelo heino ine ya ri thusa kha vhuno vhutshilo no ri lugisela zwa vhutshilo vhuḓaho. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi a swonda heino yo naka, ndi tama u amba na nṋe na vhoinwi fhasi ha ṱhoho ya uri ndi ngani nṋe na vhoinwi ri kha ḓi tshila, ndi ngani nṋe na vhoinwi, nṋe na vhone ri tshi kha ḓi tshila. Zwi khou itwa nga mini uri nṋe na vhone na inwi ri vhe ri kha ḓi tshila? Ri khou tama uri zwi wanele phindulo kha ipfi ḽa Mudzimu hafhano nga matsheloni a ḓuvha heḽino. Swonde yo fhelaho ni ḓo zwi humbula vhathetshelesi uri vha ri khou ṱuwa na fhungo ḽa uri muthu kha tshile nga vhuronwane, muthu kha tshile nga u shiashia na u ḓiṱhogomela vhutshiloni ha vhutendi, ndi hone a tshi ḓo swika ṱaḓulu, ngauri maswina ashu Sathane na mivhili ine ra dzula khayo zwo hagala u ita nga nḓila dzoṱhe uri muthu kha balelwe nga ḽiṱaḓulu. Zwino ndi kha ḓi ṋamusi ri khou ṱoḓa amba nga fhungo ḽa uri why nṋe na vhone ri kha ḓi tshila. Miṅwaha mivhili yo fhelaho na mathomoni a ṋaṅwaha ro vhona zwithu, ro vhona vhathu vha tshi khou ṱuwa, vhahulwane na vhaṱuku, vha nṱha na vha fhasi, vha madzina na vhasina, vhafuwi na vhafuiwa, vharangaphanḓa na vhatevheli, nga dwadze ḽine vhevhe ndi AIDS, ndi COVID. Hezwiḽa zwithu nṋe na vhone ri nga si zwi ambe uri riṋe ro salisa hani, ri nga soko amba ra ri ndi tshilidzi, mara kha ri ḓo pfha uri ipfi ḽa Mudzimu ḽone ḽi zwi vhea hani uri wa nṋe na vhone ri kha ḓi tshila. Avha Mudzimu vhane ra vha tenda matsina vho to itisa hani, ri gudani kha ipfi ḽa Mudzimu malugana na zwori Mudzimu washu vho to ita hani. Kha ri ḓo thoma hafha kha bugu ya Yobo, ri khou vhala ndima ya 52, ri sedze verse 20. Iri arali ndo tshinya iwe ndo itani, ndi amba iwe mulindi wa vhathu kana iwe mulinda vhathu. Thi khou ṱoḓa u vhala haya maṅwe mafhungo a Jobo a vha a khou amba, mara ndi khou ṱoḓa fhungo ḽa uri Mudzimu ndi mulinda vhathu. Mudzimu ndi mulinda vhathu. Matsina kha Phisalema ya 35 36 ri tshi khou vhala hafha kha verse 6, iri vhuvhuya hau ho hula unga thavha khulu, khaṱulo dzau ndi dzivha ḽihulu, iwe muṋe washu u londola vhathu na phukha, u londola vhathu na phukha, kana u tsireledza vhathu na phukha. Ndi khou tama vhaṱaleli vhoṱhe na vhathetshelezi ri fare fhungo kheḽi. Yobo hafhaḽani o ḓo wana nzumbululo ya uri nṋe na vhone ri kha ḓi tshila ngauri Mudzimu vha khou ri londola. Nga tshikhuwa i ḓo ri God preserves us. Zwino ḽa Tshivenḓa ipfi ndi ḽa uri Mudzimu u a ri londola, u a ri tsireledza. Hupfi Mudzimu upfi mutsireledzi wa vhathu kana mutsireledza vhathu. Mudzimu vha mu ḓivhaho vha ḓivha a mutsireledzi wa vhathu. Nṋe na vhone ri khou ḓi tshila ngauri Mudzimu vho to ri tsireledza. Ro dzhena dzibadani, ndi vhathu vhangana vho lovhaho dzibadani miṅwaha wono fhedzi wa 2022, ndi vhangana vho lovhaho mahoḽa dzibadani, na huṅwe na uya murahu henefha dzibadani dzashu. Vhaṅwe vha hone no khakha vha sina tshe vha khakha hanefho badani, hu na zwiitisi zwe zwa ita uri vha bve vhutshiloni na zwiṅwe zwitshakatshaka zwinzhi. Mara ndi khou tama ri takuse muhumbulo wa uri riṋe ri re hone ndi ngauri ro tou tsireledzwa, we are preserved, ro tou tsireledzwa nga Mudzimu uri ri vhe ri hone, ri vhe ri kha ḓi vha hone, ri vhe ri kha ḓi tshila, ri vha ro tou tsireledzwa nga Mudzimu. Vho Yobo vha ri Mudzimu ndi mutsireledza vhathu. Zwino Davida ene o ḓa na ḽawe fhungo hafha uri ndi mulondola vhathu na phukha. Dziphukha dzi tshi vha dzo no khou tshila, ni a vhona ngei ḓakani hune dza dzula hone dzi na zwiṅwe na zwivhanda, dziphukha dzi ḽiwa nga zwivhanda, mara ni tshi ya ni ḓo ḓi wana zwi hone, na zwivhanda zwi hone, mara zwi sa fhedzani. A zwi fhedzani nga mini? Ngori dzedziḽa phukha dzi nonga vho phala, vho ntsa, vho tholo na dziṅwe hanefhaḽa dzi khou tou tsireledzwa nga Mudzimu uri dzi songo fhedziwa nga dzindau na dziphele na dzinngwe na zwiṅwe henefho. Mudzimu u khou tou zwi tsireledza. Zwino nṋe na vhoinwi ri khou tou tsireledziwa, ndi ngazwo ri khou vha hone. Kha ri ḓo sedza kha maṅwalo ri pfhe uri ndi zwithu zwingana, ri nga ambi zwinzhi nga nḓila yeneyo nga mulandu wa tshifhinga, ri vhone uri Mudzimu vha ri tsireledza kha zwifhio. Kha ri thome hangeni kha Phisalema 32, Phisalema ya 22, ri khou vhala vesi ya 52, i ri: Iwe u vhukhudo hanga, wo mbvisa he nda vha ndo khakhelwa. Ndi kuvhetshele kwa Bivhili ya Tshivenḓa hafhano. Kha ri ḓo sedza uri kati nga heiḽani ṱhaluso ya kale, kha ri ḓo sedza ṱhaluso ntswa i ri mini. Phisalema 32 ri tshi khou sedza hafho kha verse 7, heyi ṱhaluso ntswa i ri: Iwe u vhudzumbamo hanga, u wa ntsireledza. So zwi amba zwa u pfi u ntsireledza kha mini? Hapfi ndi si welwe nga khombo, ndi si welwe nga khombo. Muthetshelesi na muṱaleli, nṋe na vhoinwi ro tou tsireledza. Ni tshi vhona ri hone, hu na dzikhombo dzine dzo vha dzo funa dzo bvelela vhutshiloni hashu, khamusi dza ri holefhadza, khamusi dza ri vhulaha, dza nga nḓila yeneyo. Mara ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri riṋe ri tsireledzwa nga Mudzimu, riṋe ri tsireledzwa nga Mudzimu. Ndi ngazwo ri kha ḓi vha hone kha dzikhombo. A thi ḓivhi vho hone muthetshelesi na muṱaleli, nṋe ndo no ṱangana na khombo nnzhi dza goloi dzo fhambanaho, ende ndi tshi sedza nda wana ndo vha ndi si na mulandu, mara khezwi ndi kha ḓi vha hone naho ndo ṱangana dzikhombo dzino. Vhaṅwe vho ṱangana dzikhombo ha mbo ḓi vho ṱuwa vhutshiloni, zwine zwa amba uri nṋe rine ra kha ḓi tshila ro to tsireledzwa. Na vhoinwi vhaṅwe vhe na ponya kha dzikhombo dza goloi, vhaṅwe na ponya kha dzikhombo dzo ṱhaselwa nga mavemu, u ṱhavhiwa nga mifhango, u remwa nga dzimbaḓo na zwiṅwe na mililo yeneyi na zwoṱhe. Mudzimu u sumbedza zwa uri u to ri tsireledza. So nṋe na vhoinwi kha ri ṱongise Mudzimu washu, kha ri dzhiele nṱha Mudzimu washu ane a ri tsireledza kha dzikhombo dzo fhambanaho. Khombo ndi nnzhi vha hashu, mara riṋe rine ra kha ḓi tshila, ri tshi vhona ri kha ḓi tshila, a si uri a rongo hovha hu si na dzikhombo dzine dza nga ri ṱuwisa vhutshiloni sa vhaṅwe. Riṋe rine ra kha ḓi tshila ndi ngauri Mudzimu o to ri tsireledza. Izwo na ngoho Mudzimu ndi mutsireledzi. Kha ri ṱuwe ri ye kha Phisalema 41, Phisalema ya 41, yone i zwi vhea nga nḓila heyi, ri tshi khou sedza hafho kha vesi ya 2, Phisalema 41 verse 2, i ri: Yehova u ḓo mulinda, u ḓo londola vhutshilo hawe, u ḓo dzula hayani o takala, hanga mulaṱedzi musi vha mu vhenga hoi vho sinyuwa. Zwino kha heiḽani ya tshikhuwa i tori musi vhathu vha tshiṱuhu, vhathu vha tshiṱuhu vho vutshela, u tsireledzwa khavho nga vho Yehova. Zwino Dafita o wana nzumbulo ya uri hu na vhathu vha tshiṱuhu hafha shangoni, hu na vhathu vhane vha tou tama vhone vha si tsha tshila, hu na vhathu vha no khou tou tama vhone vho no lovha, hu na vhathu vhane vha vha tamela mashudu mavhi, na vhaṅwe vhane vha nga vho no dzudzanya vhugevhenga ho livhanyiswaho na vhone na nṋe. Mara Mudzimu a ita uri zwi feile, zwi balelwe. Why? Ngauri Mudzimu ndi mutsireledzi. Mudzimu uri tsireledza kha vhathu vhavhi, kha vhathu vha violent, kha vhathu vha tshiṱuhu, kha vhathu vha dzikhakhathi vhane vha nga funa u demonstrate kana u vhonadza uri vhone vha na khakhathi nga kha iwe. Zwino hezwi nṋe na vhone ri kha ḓi tshila, a si tou uri ho vha hu si na vhathu vha tshiṱuhu, hu si na vhathu vho no ri vhenga, na vhathu vho no tou ri tamela uri ngavhe zwi vha zwi tshi ri tshinyalela. A si tou uri a vha hone, ri vha re hone ngauri Mudzimu o ri tsireledza kha zwithu, kha vhathu vho tou raloho. Muthetshelesi, nṋe na vhone ri takusele nṱha nḓivho na u pfesesa na lutendo lwa uri riṋe ri hone ro tou tsireledzwa nga Mudzimu kha vhathu vhavhi, kha vhathu vha tshiṱuhu vhane vha nga tou tama ngavhe riṋe ri si tsha tshila. So Mudzimu ri tsireledza kha dzikhakhathi, a ri tsireledza lufuni, a ri tsireledza kha vhathu vhavhi vha tshiṱuhu vhane vha vha maswina ashu. Kha ri ḓo ṱuwa ri kha Phisalema 121, kana ri thome nga Phisalema 64 ya 54, 64 ri tshi khou vhala verse ya 2 yo thoma, i ri: Mudzimu ipfa ipfi ḽa tshililo tshanga, khudisa vhutshilo hanga, swina ḽo sinyuwa. Khudisa vhutshilo hanga zwi amba zwori vhutshilo hashu vha hashu, nṋe na vhone vhane ra kha ḓi tshila ro to khudiswa nga vho Yehova. Mudzimu vho to ri dzumba, vho to zwi ita mafhungo a uri ri vhe vho tsireledzeaho kha vhathu vhavhi, Ee, hu na vhathu vhavhi kha vhuno vhutshilo vhane vho dzula vha tshi ane vha mu vhenga, vha tama ngavhe a zwi tshi mu tshinyalela kana vha tshi mu tshinyadzela, vha tshi mu lozwa. Mara ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ri a tsireledzwa kha vhathu vhavhi vhane vha vha maswina ashu, vhane vha nga to zwi tama uri ngavhe ro zwino ro no vha na mbulungo dzashu, mara Mudzimu a ri tsireledza a ita uri ri vhe ri kha ḓi vha hone kana mini kana mini. Kha ri ṱuwe ri ye kha Phisalema 121 ya 221, Phisalema ya 221, Phisalema 121, ri pfe zwo ri Dafita ene iḽi fhungo ḽa kha verse 7 o ḽi vhea hani. Phisalema 121 ri tshi khou sedza ndima ya ṱhanu, uri Yehova u ḓo u linda wa vha kule na vhuvhi hoṱhe, u ḓo linda muya wawe. Thetshelesi, kha dziṅwe dzi kereke ndi tshipiḓa tsha mvumiso tshenetsho, mara ndi khou tama ri ndi dzhie fhungo ḽi ḽi si mafhungo a mvumiso, a mafhungo o pfesesa uri Mudzimu u linda mimuya yashu. Pfi Jehova u linda mimuya yashu. Hezwi vha tshi vhona ri kha ḓi vhona hafha mivhilini ri tshi khou tshila, ri tshi sa ri tshi gonya, ri tshi itisa hani, ra dzhena na dziṅwe dzibulege dzine ra vha ri sa zwi ḓivhi zwo ri hafha fhethu ndi dzi no go area, a hu yiwi hafha fhethu, riṋe ri sa zwi ḓivhi ra swika ra dzhena mara ra dovha ra bva. Mulandu ro to tsireledzwa mimuya yashu nga vho Yehova. Mudzimu vha tsireledza mimuya yashu kha zwithu zwe zwa vha zwi tshi nga ita uri mimuya yashu i ṱuwe kha riṋe, ri pfi ro lovha, mara Mudzimu wa ri tsireledza uri ri ḓivha vha no khou tshila. Phisalema ya 140, 140, ri tshi khou vhala vese yo thoma, i yone i ri: Yehova ndamulele kha vhathu vhavhi, u mpilele kha vhanna vha tshiṱuhu, u mpilele kha vhanna vha tshiṱuhu. Ee, hu na vhathu vha tshiṱuhu vhane Dafita o zwi dzumbulula ri hei, hai, ndi funa u tou pilelwa nga vho Yehova, zwa uri nṋe ndi a kona badulwa, zwa uri ndi a kona badi zwa pfumo, ndo ḓoliselwa vhuhosi nahone ahuna na nga mbvisa na mini na zwoṱhe, a zwi vhea kule a ri vho Jehova ndi khou tou ṱoḓa vhone vha mpilele, vha ntsireledze. Ngani? Ngori Mudzimu ndi mutsireledzi. Vha ri tsireledza kha vhathu vhavhi, vha ri tsireledza kha u sokou lovha tshifhinga tshi sa swika, vha ri tsireledza kha vhathu vha tshiṱuhu, vha ri tsireledza kha dzikhakhathi, vha ri tsireledza na lufuni. Hezwo zwithu zwoṱhe ri khou zwi wana ipfini ḽa Mudzimu uri riṋe ri vhe na lutendo khazwo. Vhana vha Mudzimu vhane na vha vhatendi no tshidzwaho, vhane vhana vha Mudzimu, a ri ime ka lutendo lwa kha haya mafhungo ane ra khou guda uri Mudzimu ndi vhone vhane vha khou ri tsireledza, ndi vhone vha no khou ri vhulunga. A ri khou sokou tou vha vha re hone zwi sokou itea, no, ri khou tou tsireledziwa. Ndo bula ngei murahu nda ri nṋe ndo tsireledziwa kha dzikhombo dza goloi dzo vhalaho dzine khamusi ndo funa ndi muholefhali kana ndo ṱuwa shangoni nga mulandu wa dzikhombo dza goloi dzine sokou mangala wo ṱangana nadzo. Mara Mudzimu ngauri u a tsireledza, vha ri tsireledza, vha ri londa, vha ri vhulunga. Ndi ngazwo ri kha ḓi tshila. COVID ya ḓa ya fhira, mikhushwane ya ḓa ya fhira, malwadze a dzimbilu a ḓa a fhira, malwadze a zwivhindi na dzitswio a ḓa a fhira, ra ḓi sala ri hone. Not ngauri riṋe ri sala badi ende ri kona badi u sala, a mafhungo ri khou tou tsireledzwa, we are being preserved, ri khou tou tsireledzwa nga havha vho Yehova havha vha tshi kha ḓi funa ri kha ḓi tshila. Thetshelesi na muṱaleli, ndi khou fulufhela uri vha khou guda uri ri khou tou tsireledzwa, a si mafhungo uri riṋe ri kona badi u sa fa. Ni mafhungo mahulu ndi uri ri khou tou tsireledzwa nga vho Yehova. Kha ri ṱuwa ri ye kha Testamente ntswa, ri ye kha bugu ya Timotheo, ri pfe zwo ri Paulo ene iḽi fhungo u ḽi farafara hani a tshi funza murwa wawe Timotheo, uri na Timotheo a zwi funze vho vhaṅwe vhatendi vhane a vha mufunzi khavho. Ri kha ndima ya vhuṋa, muthetshelesi, ya Timotheo ya vhuvhili, ri tshi khou sedza vesi ya 53. I ri Murena u ḓo mponyokisa mishumoni yoṱhe mivhi, a ntshidza a nnyisa vhuhosini hawe hangei ṱaḓulu, ene vhurena nga huvhe hawe na lini na lini. Amen. Murena u ḓo mponyokisa mishumoni yoṱhe mivhi. Murena u ḓo mponyokisa mishumoni yoṱhe. Muthetshelesi, tshiṅwe tshithu tshine Mudzimu a ri tsireledza khatsho ndi u tsireledzwa kha vhuvhi, from evil. Mudzimu ni tshi vhona vhaṅwe vhashu ri siho dzikhakhathini, ri siho nyimeleni dzine dza ri tshinyekanyela zwoṱhe zwe Mudzimu a ri tonda ngazwo kana dza ri tshinyela vhutshilo, ndi ngauri Mudzimu vha to ri tsireledza. Hapfi vha khou ri tsireledza uri mini? Ri vhuye ri swike muvhusoni wavho. Haleluya. Mudzimu vha ri tsireledza, vha ri tonda, vha ri lamulela, vha ri imelela, vha ri lamukisa, vha ri vhofholola musi ro wana ro no vhofhiwa nga zwiṅwe henefhaḽa. Hupfi Mudzimu vhone vhaṋe vha to ri lamukisa. Paulo uri Murena u ḓo mponyokisa mishumoni mivhi yoṱhe. Zwi amba zwori hu na vhuvhi vhunzhi vhune ri tshi nga ḓivha ro no dzhena kha muthetshelesi, ro tshi nga ḓivha ro no dzhena dzikhakhathini khulu nga u lingiwa na u lingea nga zwithu zwa vhuno vhutshilo. Mara Paulo uri hai, nṋe ni tshi vhona ndi siho khakhathini, ni tshi vhona ndi siho milingoni, ndi mafhungo uri Mudzimu u khou ntsireledza kha vhuvhi hoṱhe. Muthetshelesi, a si mafhungo ori nṋe ri kona badi u sa dzhena milingoni, ri kona badi u sa wela milingoni, ri kona badi u kunda milingo. A si hezwo ni, ri khou tou tsireledzwa ra ponyokiswa kha milingo ye vhaṅwe vhashu na vhaṅwe vha vhatendi na vhaṅwe vha vharangaphanḓa vha vhatendi vha dzhena khayo, ra wana vha khakhathini khulu dzine a ri ḓivhi ri nga vha thusa hani, ra wana ri si na nḓila yo vha thusa, vho dzhena milingo. Zwino nṋe na vholi ri siho milingoni, ri khou tou tsireledzwa. Kha ri zwi dzhiele nṱha zwa uri a si mafhungo riṋe ri vhakhethwa badi, ri rabela badi, ri na lutendo badi. No, ndi mafhungo a uri ro tou tsireledzwa. Paulo uri zwino vheiwe, nṋe ndi ḓo tsireledzwa, nṋe ndi ḓo tsireledzwa kha vhuvhi hoṱhe. Vhuvhi hoṱhe vhu no khou nṱoḓa uri vhu ngwise, vhu ntshinye, vhu tshinye na vhuapostolo hanga na pfunza hanga, zwi vhona ndi tshi nga ndo ndi khou tou ḓitisa. Mudzimu u ḓo ntsireledza khazwo, nda wanala ndi songo dzhena vhuvhini honoho. Thetshelesa, haya a funa ni fhumudza mbilu ṅwana wa Mudzimu. Kha ri ḓo ṱuwa ri humele murahu hangeini kha bugu ya Vhathesalonike yo thoma ndima ya 5. Vhathesalonike yo thoma ndima ya 5, ri tshi khou sedza vese kana ndima ya 25. I ri verse 23 i ri, huno ene Mudzimu wa mulalo nga ani ite vhakhethwa hoṱhe hoṱhe, hoṱhe hoṱhe gai, kha muya waṋu na mbilu na muvhili, nga zwi vhe zwo vhulungwaho tshoṱhe, zwi sa solei, Murena washu Yesu Kristo a vhuye a swike. Khezwo Paulo uri ri na uri muthu u na zwithu, u na fhethu huraru, u na muyani wawe, u na muhumbuloni wawe, u na kha ṋama yawe. Zwino Paulo uri Mudzimu kha ri preserve, kha ri tsireledze, a tsireledze mimuya yashu, a tsireledze mihumbulo yashu, a tsireledze na mivhili ine ra dzula khayo. Hapfi a ri tsireledze, ri tshilele Murena, ri vhuye ri swike kha ḓuvha ḽa Murena. Haleluya, ri vhuye ri swike kha ḓuvha ḽa Murena. Nga iṅwe nḓila ri kha vhutendi henefha, vhutenditendi a ri tu vhukonani, ri to tsireledzelwa khaho. Ri to ri arali ro dzhena kha vhutenditendi ra tsireledzelwa, ra tsireledzwa ri henefho, ra mangala vhaṅwe vhathu vha khou bva vhutsi hafho kha tsireledzo, vha dzhena dzikhakhathini, vha dzhena vhuvhini, vhaṅwe vha gunea, vhaṅwe vha ita ntahani, riṋe vhaṅwe ra ḓi wana ro ri tshe hone, zwi khou ri khou tshimbila nḓilani. Why? Murena vha khou tou ri tsireledza. Zwi a konadzea muthetshelesi, vha wana khamusi vhutendini hanga, muyani wanga zwi tshi khou ḓivhalea nga maanḓa, na mihumbuloni yanga zwi khou ḓi, mara muvhili u tshi khou lwala. Zwino Paulo ri Mudzimu kha ri tsireledze, kha tsireledze na mivhili ine ra dzula khayo. Ḓuvha ḽiṅwe wa wana u si na muthu o tou kea, sina na kudwadze, na ṱhoho i sa remini, na u luṅwa luṅwe a sa luṅwa luṅwe, mara muyani wawe o tshoṱelwa, muyani wawe o tshoṱelwa, o wa lutendoni, ho tou sala u ḓa gerekeni. Muthetshelesi, hezwi zwithu zwine uri wana muthu muyani wawe, mihumbuloni yawe, muvhilini wawe zwi kha ḓi tshimbila nḓilani, ndi tsireledzo, ri khou tou tsireledzwa. Zwino Paulo ri vheiwe Timotheo ṅwananga, amini vhoni vha kereke ya Vhathesalonika, Mudzimu kha ni tsireledze, a tsireledze mimuya ya vheiwe, a tsireledze mihumbulo ya vheiwe, ngori zwiito zwa vhathu zwi thoma mihumbuloni. A i tsireledze mihumbulo ya vheiwe kha u sa humbula zwithu zwa vhuḓabaḓaba, na u humbula zwithu zwa vhutshinyi, na u humbula zwithu zwa vhugevhenga na zwiṅwe zwa thungo. Kha tsireledziwani, ni dovhe ni tsireledzele na mivhili heyo na dzula khayo, ngauri heyo mivhili ndi thembele ya muya wa Mudzimu. Thetshelesi, aya Paulo u khou funza tshivhidzo tsha Vhathesalonika uri ri wane nzumbulo uri Mudzimu wa itani, u ya tsireledza. Zwino kha ri sedze Murena Mudzimu u tsireledza vhonnyi. Kha ri ṱuwe ri ye kha Phisalema ya 2, ri tsini tsini u fhedzisa zwa zwino. Phisalema ya 2, ri pfe zwo ri Bivhili ri aya mafhungo a tsireledzo ndi vhonnyi vhane vha funa u alavhelela. Phisalema ya 2, ri tshi khou sedza vesi ya 53, yone i ri, Nkhumbele ndi u ṋee vhannḓa vha vhe ifa ḽau, na migumo ya ḽifhasi i vhe shango ḽau. Ee, nkhumbele uri ndi u ṋee vhannḓa vha vhe ifa ḽau. Zwino hafho khou ambiwa vhaḽa vha u rera, zwine zwa amba zwori Mudzimu u a kona u ntsireledza nda ri kha zwe a mbidzela zwone. Ndi tshi ita na dzithabelo dzanga a dzi pfa, a ntsireledza ndi kha zwe a mbidzela zwone kana ntsikela zwone, lune ndi tshi mu rabela u ya mpfa. Mudzimu ri zwino nkhumbele, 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 ralo mureri, nkhumbele vhannḓa, ndi ḓo ṋea vhone nga nḓalo, wa wana vha vhanzhi vha tshi u tevhele. Yo fhedzisela khe Phisalema 145, ndima yo fhedzisela, Phisalema ya 145, Phisalema 145, ri tshi khou sedza vese ya 20, iri Yehova u linda vhoṱhe vhane vha mu funa, hone vhavhi vhoṱhe u a vha losha. Yehova u linda vhoṱhe vhane vha mu funa. Zwino nṋe ndi khou ri vale nga iḽi muthetshelesi. Zwo vhewa khagala zwavhuḓi uri haya ane ra khou a guda ṋamusi hu pfi a itelwa vhane vha funa Mudzimu. Hu pfi haya oṱhe ra amba u tsireledzwa kha zwitshakatshaka zwo fhambanaho zwe nda funza ngazwo, hu pfi zwi itiwa nga Mudzimu a tshi itela vhane vha mu funa. Ni a funa na Murena, ṅwana ni muthu wa Mudzimu, ni a funa na Mudzimu, ni a funa na vhutendi, ni a funa na u tshilela Mudzimu. Izwo zwa ni tshi zwi funa, haya mafhungo o tsireledzwa kha dzikhakhathi, u tsireledzwa lufuni, u tsireledzwa kha maswina, u tsireledzwa kha vhuvhi, u tsireledzwa kha vhathu vha tshiṱuhu vhavhi, u tsireledziwa uri u vhuye swike ṱaḓulu, na u tsireledzwa muya wau na mbilu yau, muya wau une wa vha mbilu yau na mihumbulo na muvhili wau. Hezwo zwithu Bivhili iri zwi itelwa vhane vha mu funa. U funa Mudzimu ndi itani? Ndi rembuluwa arali u sathu rembuluwa. Arali wo no rembuluwa, u funa Mudzimu ndi itani? Ndi u ita zwine a amba. Arali u sa iti zwine a amba, na wari wo rembuluwa, wo ṱanganedza Kristo, wo tshidzwa, u khou sokou amba munawe. Yesu uri ṱaḓulu ḓo dzhena vho no ita zwine khotsi anga vha ṱaḓulu vha funa. Zwi amba zwa uri nṋe ndi ṅwana wa Mudzimu, ndi tshipfi ndi funa Mudzimu, ndi vhonala nga uri zwe Mudzimu amba ndi a zwi ita, zwe a ri ndi laṱe ndi a laṱa, zwe a ri ndi dzhie ndi a dzhia, zwe a ri ndi zwi tende ndi a zwi tenda, zwe a ri ndi bve khazwo ndi a bva. Zwi sumbedza ndi funa Mudzimu. Ndi khou ṱoḓa u vala ṅwana wa Mudzimu. Farani hala a uri Mudzimu ri tsireledza kha zwithu zwo fhambananaho, mara hu pfi uri tsireledza arali ri tshi mu funa. Ya na dzithabelo dzashu wa dzi pfa ri tshi mu humbela, ngori upfi maṱo a Yehova dzula o dzula o sedza ḽifhasi ḽoṱhe, nḓevhe dzawe o isa kha dzithabelo dza havho vhane vha vha vho lugaho, vho itwa vho lugaho. Zwino riṋe upfi ro itwa vho lugaho zwi tshi bva u tenda. Zwino ndi tshi pfi ndo tenda, ndi ṅwana wa Mudzimu, ndo luga, ndi vhonala ngo pfa Mudzimu nda ita zwine a amba. Arali ndi tshi sokou tou dzhena gereke, ndi tshi tani gerekeni ni na maimo na zwiṅwe hanefhaḽa, mara ndi sa hai kona azwi Mudzimu a zwi dzheni hezwo. Aya kha ni fare zwavhuḓi ṅwana wa Mudzimu. Ri khou vala henefha ṋamusi ri khou ri Jehova upfi vha itele hezwiḽa zwe ra zwi vhala kha vhane vha mu funa. Kha ri rabele. Baba washu mukhethwa, ri khou livhuwa uri tshi fariswa nga muya wavho, ri a dzula kha lufuno lwavho lwo funa vhone Mudzimu. Shango ḽi hone na zwithu zwaḽo, mara ra funa vhone, ra pfa ro fushea ri khou funa vhone. Kha vha ri farise na vhaṱaleli vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo Mutshidzi. Kha vhone vhane ni sathu ṱanganedza Murena Yesu na tshidzwa, arali ni khou zwi funa, tevhedzani thabeloni ri Murena Yesu Kristo, matsheloni a ḓuvha heḽino ndo pfa ipfi ḽavho, ndi khou vha ṱanganedza vhone vha mutshidzi. Kha vha tshidze vhona muya wanga, vha hone vhane nda vha vhona vho tshidziwa, na nṋe kha vha ntshidze, vha ndamukise zwivhini, vha shandukise vhutshilo hanga. Nga Yesu Kristo Mutshidzi ndi a rabela. Arali no rabela thabeloni ṅwana wa Mudzimu, nṋe ri tenda zwori no tshidziwa. Zwino ho sala u wana kereke. Arali ni sina kereke ine na nga swika na thusiwa, na farisiwa, na tshimbila zwavhuḓi nga heiḽa nḓila ine Mudzimu a ḓo ni tsireledzela muya waṋu, mihumbulo yaṋu na muvhili waṋu u vhuya swika ni dzhena muvhusoni wawe. God bless you. Ḓo ni vhona nga Sonda i ḓaho, ra Mudzimu a tshi funa, a ni vhulunge, a ni tsireledze. Bye bye.